Dan sungguh neupeusempurna oleh Allah Taala di ateuehmu nikmatnya Allah zahir dan batin. Ha. Jadi, ibu-ibu, Allah, nikmat geubri geutanyoe lahé nikmat dari Allah, batin juga nikmat dari Allah. Lahé batin mandum dari Allah. Nah, cukup sempurna geupeugét lé Allah. Fala yanbaghi an taghfala an ni'amihil batinah, maka tidak sepatutnya bahwa engkau lalai daripada nikmatnya Allah yang batin. Maka tanyoe bék tuwoe teuh keu nikmat batin nyan. Itanyoe nyang deuh keu nikmat zahir. Ha, nikmat zahir, meunyoe peureulée keu makanan, ka na sumber makanan nyoe. Deuh ka na nikmat. Peureulée keu péng na péng. Peue nyang tapeureulée, peureulée keu bajée na bajée, pakaian dan sebagainya. Nyan mandum nikmat zahir. Padahal nikmat lam tuboh tanyoe nyang batin kok jai lom. Ya kan? Nyan tanyoe hana teuingat teuh. Nyang meungeuluh hana bajée, nyan nyang na tuboh hana meungeuluh. Ya kan? Ha. Sehingga ureuëng peugah susah hana sipatu, maki. Pakon peugah hana sipatu? Karena na nikmat gaki. Nyang deuh hana sipatu, hana deuh na nikmat gaki. Lheueh nyan gaki nyan meunyoe sakét dikeupeue sipatu, gaki sakét. Sehat gaki nyan. Ya kan? Jadi dua keu nikmat nyan. Gadoh sabe deuh ata hana ka ya. Ka meunan teuh? Padahai ka meunan jih. Nyoe meusipatu kutan, alhamdulillah, dan hana aki. Alhamdulillah. Meunyoe hana aki, pane na tapeugah hana sipatu. Soe meuyum aki ngon sipatu? Soe meuyum? Meuyum aki. Soe bi nikmat nyan? Bersyukur keu nikmat aki, bék gadoh pike keu hana sipatu. Hingga baki dan. Ya kan? Meunyoe aki nyan sehat ilom. Teunjek tagrak. Meusti aki sakét. Luka, jeuet tasok sipatu. Berarti sehat aki lôn mantong-mantong jeuet sok sipatu. Na bersyukur teuh nikmat sehat. Tapi ghaflah tanyoe. Tuwoe teuka daya. Tuwoe kan? Lagée ureuëng hina, ureuëng agam mengeluh keu peurumoh. Alhamdulillah na peurumoh. Pakon mengeluh sabab na, ureuëng hana pun mengeluh. I peurumoh mengeluh keu lakoe, padahai keu alhamdulillah alah na lakoe. Meuhan soe tadeuk keu beurang keupeue kan? Ha. Ha. Hai keu nikmat cit, tetes bajée meunan cit ka hana sabon. Pakon hana sabon? Karena na pakaian. Meusti hana pakaian pun hana sabon, hana sabon ngon seumura. Mupu dara tai pun sabon. Ya hana sabon karena nikmat di seumura, nikmat teumpat di seumura kan? Ya kan? Jadi, setiap saat na nikmat bak tanyoe, tapi lalai deuh. Ha. Maka soe leubeh gét watée lagée nyan. Nyoe meusabon tan. Bersyukurlah di ateueh na pakaian, bersabarlah di ateueh hana sabon. Nyan ka beutôi. Berdua dah falak ya. Ya, ya geuyue lam agama. Nyang ka meunan teunang mantong. Ya kan? Nyoe ka deuk teumubu tan. Alhamdulillah mantong sehat, mantong item deuk. Ci ureuëng sakét jih meu-ék han bu. Tanda seh. Ha, até lagée nyan kiban. Kiban sikap nyang beutôi ureuëng meuiman. Bersyukurlah di ateueh kesehatan, bersabarlah di ateueh hana makanan. Selesai masalah. Pike keu gura. Sabab tanyoe udeb lam dunia selalu berdampingan antara nikmat dan beban. Pasti na. Tapi na masalah. Lam seunang na susah, lam susah na seunang, lam mangat na sakét. Hai teuh mangat tapajoh bu ka sakét ék. Meukeuna si sakét kan. Ya. Ulôn ék kreueh. Ya ureueng mulai ju idat. Maka selalu sabar dan bersyukur nyan tugaih. Peugét lagée nyan lé Allah, tanyoe untuk lakukan dua hal. Sabar beruntung, hasil kesabaran, syukur juga beruntung. Nyan nyang meunan selesai masalah. Tanyoe na Honda. Tajak teuh jiôh-jiôh, kon ka hék teuh. Nyan bék bri gem. Baik, tu ka ira lé ujeuen. Meunyoe hana Honda, sora mah. Meutajak that. Ya kan? Nyan beutôi lagée nyan kiban. Bersabar ateueh ira lé ujeuen. Bersyukur ateueh na Honda. Hana beuban nyoe lé. Nyoe meupép-pép ka keuh. Hana nikmat rugoe saja, pép-pép saja dia. Tahék dah seumeurah, bersabar. Di ateueh hék seumeurah, bersyukur di ateueh na ija. Até dah bersabar kan, susah teuh kan? Susah gadôh, cuma nyang na menikmati. Nikmat nyan keuh baru bahagia udép meuhan pane na. Habéh-habéh bri gem teuh. Jadi muka hana lagot sit. Higa beungôi meukat tan. Itu na sit. Dari dah meukat dah lagot. Pakai keu jeuet dah utak kan meukat. Bersyukur sit. Man, abu satu bersyukur, satu, jadi beriring tapi dua.